Tanyo apo namo palaki, buku namo robek, kanai pulo lah, oi Tuan ai. Buku namo robek, kanai pulo imanyo kini lah, oi Tuan ai. Mamintak lagu barusuah-rusuah, bia ditolong lah mandendang. Ai, alun tantu lah badan ka jatuah, lah kanduang baului, ai, barulah kalau Tuhan ai. Kanduang baului, barulah akan lantah lari. Kok panjang minta indah kerinci. Oi, Alang Sari, indak abang mandi dunsanak, ibu jarak pulo, anak kanduang, oi. Dunsanak, ibu jarak pulo, lari mayo, ini lah banyak, oi. Anu, kayo mantun. Jumat tanggal 5 bulan 7 ka Padang. Asa lai yakin awak baniaik. Ka sampai juo. Di Padang Lalin, sia kawan? Elok batingga samo bangsa, manggayo awak di ukuranyo onde dayeh noi. Oi, kayo karano demi inyo, oi Tuan ai. Ayolah, mamak dunsanak, saketek baricaca, gadang baribu buah, ati tungau samo dicaca, ati gajah samo dilapa. Diagiah kandak saketek surang, lah panjang pulo ka lagu iko, diagiah lagu Tok Panjang, indang kurinci dimintaknyo. Bagurau awak malam kini, duduaklah kanduang di nan tanang. Lah badendang kito batigo, sangaik taibo dalam ati, lah jaleh Rina lah badendang, Roman jo Nia tampak juo. Muat. Kancangan, kancangan, kancangan. Ayo, cik lai. La, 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 sama-sama. Terus. Cik lai. Nah. Serentak. Agak panjang. Nambah orgen dong. Iyo, tapi durian aja boleh jual sih, Bang. Indak kurinci. Lah den puyuahkan kanduang, lah den puyuahkan gadih, oi. Alah bamanuang, sando Dipikiakannyo ondeh anduang, oi, dipikiakannyo ondeh Dewandi. Arek ditampuak, tampuak, oi, buah dulu. Tinggalan sayua, indeh mah, kapan juluaknyo ondeh kareh sanoi, kapan juluaknyo bapak baruak, oi. Oi, nanyo sabuik. Dek induak baruak. Oi, nampak minum dek diak. Samalam ko nan kanduang ko awi minum lah samalam ko. Oi, alah jaleh. Apa malam sayuik. Oi, buah ranum dek mak, tampak juo nan sayang, tampak juo nan gadih, oi. Abang, ayo, ada pisangnya, Bang. Iyo, sajo. Eh, caliak induak baruak. Yo, baruak. Ai, makan pisang. Oi. Ai, apak baruak bana nan mamborinyo mangawani, oi. Mamborinyo ka mati, oi. Ai, nan katapang. Katapang. Laki sai dek urang. Sai, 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 sai. Patialah dek mak di tangan kito nan kanduang, oi. Di tangan kito nan kanduang, oi. Merah, merah, tum. Merah, merah, tum, tum. Merah kenepi. Merah kenepi, kenepi, kenepi. Kena, kena, sarukan. Oh, merah eko, oh, yang merah eko. Ajun, ajun, ai. Sangai taibo. Apo nan ibo? Oi, dalam ati. Ati sia. Oi, ati babang, dek, samalam ko, onde indak, oi, samalam ko, nan sayang, oi. Oke, lah panjang lebar barinci. Ako bitu banyak lagi, golek lah tibo di nan data. Dari jam 9.30 tadi, labiah kurang acara ko kito mulai. Ibu awak juo Rina Joshua, dek tiok malam ajo manyobik laki urang itu pentas, kan? Istirahat kito sajamang, maknyo. Makan pisang agak sasikik, makan kue agak sakotak gadang, minum aia agak limo karton, minum kopi agak tigo teko, sudah tu kito pulang. Nah. Istirahat dulu, guys. Lah ngopi lah. Wah. Eh, iyo, ya. Eh, nyo, tak pandai nyo buka pisang tu dah. Ini pisang, ya, ini pandai buka. Polo-polo ya, dak rasa. Polo-polo aku tadi 100. Ah, kenyang ah. Oi, mamak imbau lah. Baa Cik Sumando dah. Baa Cik Sumando dah. Di apo kan? Di Sikabu-kabu Payakumbuah. Sikabu-kabu, Bang. Selamat makan. Sikabu-kabu Payakumbuah. Mak Itam. Di ma, Bang? Iyo, malam. Baliak kami Lubuk Dusun. Makasih banyak, Da. Makasih banyak. Samalam tibo muda. Malam pagi, Bang, capek pulang, Da. Pulang jauah ka Mukah. Oh, Samalam lebo ya? Hah? Samalam lebo ya? Insya Allah. Blok M. Hah? Blok M. Di Blok M. Bola kamudian, eh. Awak lah jarang pun ada ni. Iyo, cukuik podang. Oke, tarimo kasih, Da. Jauah-jauah di sanak kito, pai mancaliak Bu Rina atau mancaliak Bu Ati malam kini, Bu Ati Caniago. Tarimo kasih nak banyak ateh kunjungannyo samalam kini. Malam bisuak jan lupo. Ado lelang kue bagai mungkin malam bisuak. Malam bisuak, Ibu, ya? Ado lelang kue, Rana, ya? Ah, lelang kue. Malam bisuak? Malam bisuak, kecek urang. Malam beko yo bonus. Malam bisuak. Yo bonus, Mak. Malam beko, beko. Inyo lah sapangka. Eh, begitu. Inyo nan mangirijak ka Mak San. Mari kandak tibo dah. Oh, gitu. Indak bagurau. Lihat ka balakang dah. Dagang sakato. Nah, pipis lah, nah. Hah? Di rumah sajo dagang sakato. Abang Erwin Caniago. Nah, balakang, nah. Oke lah. Nah, masih di Padang. Bang, Bang, dah. Bang Wandi. Tampeknyo kumis tanggal bara, Bang? Kumis mah. Marinjau. Jadi. Ondeh rupo, ah. Nilai catat. Rupo, ah. Bang, Bang. Nah, pipis, nah, nah, nah. Jadi. Di mana lah, Bang? Weh, sewa itu bini urang tu. Iyo, pemiak. Yo, kalau batua tu sih. Eh, bara nomor kaki, nah? 39. 39. Amak Datuak Panjang. Saroke itu pulang, weh. Untuk ado lah tukang kaluan sudah. Sakali-sakali urang bendang kamari. Ndak pandai nak malalu, ndak pandai nak pandai datanyo dah. Nak pandai data, dapek inyo caro malaluan Bang Mat, Bang apo, Bang Skato ko nyo, Bang Anton ko. Kabu-kabu Payakumbuah. Ambo urang Malayu. Apak ambo Datuak Marajo Sati, urang Bendang, Malayu. Malayu tu Bendang, Cik. Iyo. Mamak dia Sati Baduak Cakok. Berarti bapak yang kena sana, eh? Ya. Ah, masuklah. Makan pisang, Bang. Tak pisang, Bang, kawan cinta. Nak daging, ah? Tak pisang, Bang, kawan cinta. Nak daging, ah? Lah ilang pulo dek dahulu. Iyo tu, eh. 08, 12. Cang budak abang ni, nyo, apak nyo, nyo rami lai. Iyo, Mamak, sabar, nan sati, sadang-sadang, 16. Iyo, nyo suku, ah. 90, ah. 58. 08. Deh, makasih, Bang. Bisa tibo, mah. 58. Sok lebo, ya? Iyo. Yo, permintaan tuan rumah. Wati mambuak-ambuak, banyak bukan nyalo. Ambuak-ambuak, Dayan. Permintaan tuan rumah. Permintaan tuan rumah, takutnyo lain apa gitu. Kalau ka jauah maluncua, saya ikut ibu bungo. Bungo. Kan dingin. Lah tibo lo di Payakumbuah, dari Bangkinang langsung. Iyo, Malaysia, selamat bergabung di akun Langsung dah tadi pulang dulu. Kami tibo di Tetap live tiap malam jam 10 sampai jam 3. Jam 7 lah tibo sampai. Tiap malam. Nah, selagi ado acara malam, Asun tetap live. Walaupun ndak ado pambagian gift, nan tetap dunsanak kito silaturahmi dalam HP. Dan TikTok Afrison akunnyo. Oke, dunsanak. Mangamek-ngamek baliau tu. Patak ni. Malaysia, selamat malam. Jadi, Dalim, bisuak nah, caliak. Di ma lokasinyo, Dalim? Lokasinyo di Sukabumi. Lah, di kecek ni Pak Dewan lah itunyo. Cuman kecek Alah makan, alah. Siap makan. Tibo di siko jam 9, dek biasonyo urang makan jam 9.30 naiak ka pentas. Jam 3 kok lah ado urang mandanga, kito pai lo pulang lah. Indak urang rami tu mamparalek, abang heran lah, ragu lah nantinyo. Tu sia bang paralek? Ko samo jo kawan awak, ko ndak amuah induak bapak mamparalek, urang rami mamparalek. Minum kopi. Dek urang manih dek awak, baik iko kopi ndak bagulo. Sangaik taibo dalam ati. Pulang, Son. Son, pulang lah. Kok malam isuak nak? Malam iko. Iyo, malam iko, iyo. Eh, kok niro sek teh? Hah? Dah ado niro. Ai. Niro, lamo bui salayang nak? Ah. Hah? Bui salayang, amuah nak jan asam di Boston ni. Adi dak kira. Ya, kalau nak asam di Boston. Amin, terima kasih. Tanggal 26, tanggal 29 bulan 6. Eh, barisi. Hah? Barisi. Barisi. Selamat malam dari Tuan. Jadi, makasih. 25, 24, 27 tinggal. Kau tanam ko duit? Iyo. Eh, kau tanam bukik mah, ya? Ini minta si Son, si Rina, si Wati. Baduo sia, Bang Baralek? Hah? Baduo sia. Di Singgalang, tak ada. Jadi nak baru. Baduo sia, nyo Ina. Eh, tanggalnyo kandak ko, tanggal 29 tu awak Irina pai. Wati nak tinggal. Awak Irina pai ka Sukabumi. Pagi tanggal 30 nyo barangkek acara siang malam di Lawangan Daleh. Rina, awak, Dewi, Wati. Tanggal 29 Wati dia tinggal tu. Si cari anggota rinyo. Kan kok kandak bulusan urang. Itu ni, itu ndak. Ndak tanggal 27, siapa? Datang lu. Jalan panjang. Ya, awak telepon ya, sudah. Bila masuak aja, tanggal 5 tu lari. Nah. Iya, iya, iya. Ya, Ina itu. Nah, tai. Awak tu rumah awak tu apa? Eh. Dia budi kan? Iya. Dari Sago ya, lapan. Hah? Di tanggal 5 ya? Lapan kan? Iya, lari. Lari. Jadi beko dek agi adiak kanduang. Cara muda lo tu. Moyak sia? Hah? Moyak sia? Tanggal 5, bos. Ayam pos sajo. Jabatan apa? Yo, ka pasal si rumah. Kalau lah ndak oyak, payah deh. Tadi lai dikecek dek sana. Yo. Awak dek lah, ka pandai saketek, eh. Yo. Tadi jumpa siko ndak ada izin. Kecek dek Anas jam Karena kini jabatannyo, Rin, jabatan baru dah. Besok malam di mana, Cana? Ndak dioyak tadi, besok masih sekabu-kabu jo, Bang. Tapi malam besok lai baoyak. Walaupun awak oyak-oyak amba juo pandai, eh. Iyo. Kini sudah baralek, besok sudah mambuka, masih sekabu-kabu juo baru. Itu malam besok labiah. Banyak, Pak. Apa saja dulu? Nah. Iyo, dah. Jemputannyo, oh, untuk kama dah? Pulang sebulan. Lah bayang tu. Iyo. Rumah-rumah. Iyo, yo, bini lah lai. Yo, bini lai. Bali saluang lo ini. Sawah Rawang, cuma anak duo. Kan duo anak ado. Ah, itu lah. Kalau urang barumah tu. Ampalu Gadang, Ampalu Gadang ko sama dah. Bara kan biasa sajo. Hah? Bara kan biasa. Dia nak turun dari bulan puaso kan? Dia jorek duo, eh. Tapi dia baca. Eh, tapi kan biasa jorek, batanyo kan biasa jorek duo. Rogonyo dah. Nah, Mana terompa udah tadi dah? Dari bawah tu tinggal ada alasan. Nah, deh. Cubo dah, cubo bangso nah. Belok ya. Jalan licin. Di mana dah? Caliak bawah tu, kalau ndak ado bawah lah, ilang aja. Sini. Lah sanak, beko kito udang baliak deh. Ah. Assalamualaikum. Kurang pandai bunyi rasonyo. Hah? Tambah hotel tu, orang pakai itu tu, orang pandai bunyi dak? Iya. Itu ya. Yang apa dua, dua. La, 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 i. Itu aja nya. Itu pakai doi. Nah, itu pakai doi ya. Pakai keringat. La, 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 la. Kalau suaro-suaro lope nak, Pak? Iyo, ramuan. Suaro lope, ramuan gitu. Sudah, sudah, sudah. Dah pandai dah. Hah? Eh, lagu apo, Bang? Lagu apo, Ahmad punya Sani? Eh, lupo, Bang. Hah? Riak punya Sani. Yo, Riak, Riak. Punya Sani. Lupo dah. Kalau ndak boleh, tu nari ada. Oi, kamu dia suak, oi, makan Nah, kalau bawa itu pulo. Nak murni. Apung, di mana kau, Apung? Aduh. Sajak pakai gigi palsu tu nak. Hah? Sajak pakai gigi palsu. Kenapa kau hilang-hilang, Pung? Mana kau sekarang ya? Horas, Pung. Lupo den, Jawati mambaok buang aia, den sampai buang aia ka tampek Dayan, lah main baonyo di lakang. Tanjung Sani dah. Dah. Kalau Tanjung Sani ya. Horas. Di mana kau nya? Kenapa kau tak ada kabar lah, Pung? Kayak itu dah. Hah? Ada dia. Kayak itu kan? Sabar lah. Udah sukses kau sekarang, Pung. Datuk Endang mana? Bang, lah hilang urang lagu-lagu Datuk sudah jadi, Bang. Ini agiahlah ka Datuk Kurai, Abang Anton nan mamintaknyo. Tantang sayuik lah tolong bimbinglah. Kok tak sampailah kabarnyo ka den lah dio den dinyo. Lah, Bang. Eh, di kampuang, Pung. Kapan lah kau main ka Padang Panjang, Pung? Rindulah aku, Pung. Tak ingatlah kau dengan jurusan kau, Pung. Gitu lah. Iyo kan itu anak kan? Kau tengoklah mater ka Padang Panjang itu, Pung. Bang? Di mana kau bekerja, Pung? 24 Mai, ya? Juni. Cari padusi. Nah tibo pulo surang ai ko, ya. Amak surang ai lah itu. Bisa saja, betul saja. Sama-sama, Abang. Alah, ada padusinyo. Padusi bintang dong, Abang. Aduh, di mana lah Abang ini? Halo, kan? Peruntungan sekalinya. Ah, kini lai baru kan ndak ada ulah. Ah, lai, ini ndak lagi, Bang, udah pada pulang gara-gara lagu itu dia. Dari tadi orang banyak minta lagu klasik kan, kita kasih dia lah, langsung pulang, Bang. Alhamdulillah sehat, Fitra Yendi. Den mancari Suna ka kamar mandi, ka kamar mandi ma, Boy? Kau mak catat dia. Jadi muka ya. Oi. Den mancari Suna ka kamar mandi, kamar mandi ma, Boy, sentuh. Tu nan poniang, den. Ya, Mak, dari jo, kok ndak, tu ndak mungkin Mak conda kan, dia kan dari. Ndak ado terlalu dah. Ya, kalau jauh tu, Mak langsung ke lokasi. Pipis, Pak, pipis, Pak, nampak banyak anu ni. Pipis, Pak, pipis, Pak, ini kawan. Pipis, Pak, pipis, Pak. Ini pergi sawer kawan. Pipis tadi. Nampak dia tu. Arah ka Tanjuang Bungo. Oh, ngajar, Pung. Syukurlah, Pung, sudah bekerja kita ya, Pung, ya. Walaupun di kampung ya, Pung. Tapi sudah ada masa depan yang akan kita raih ya, Pung, ya. Semangat, Pung. Sukses selalu ya, Pung. Nanti kalau ada waktu luang, Pung, main-main lah ke Padang Panjang, Pung. Bertemulah kita nanti. Awak semangat juga. Sini, Tong. Oh, Niko Tong itu. Sia nyo pai ka pasa? Ya, ya, ya. Cuma boleh apo dah, bulan 6. Isi dah. Iyo, tadi kan lagi cuan adik bati ko, Bang. Tahu itu. Nampaknyo bayangannyo tu, eh. Ini sak karaya sakali tu. Ya, Pung, ya, nanti kalau kau ado waktu luang, kau main ka Padang Panjang, ya, Pung. 16 bulan 6. Tembak ya. Iyolah, lah, lah, lah. Tu ka capek je gaeknyo, kan. Baru naiak oto lu nak sampai nak. Kok ndak mandatuak lendang wak entah je, percaya ini je kan. Ayolah, mamak jo dunsanak, didulang sadulang lai, pandulang amir di bangko, diulang baliak panyanyi, talangkin naiak partamo, Agiawati Caniago, ka ganti Jusnia nan lamo. Si Wati kok lai marando di lakuak dama tingga jo rancak panjang. Eh, bahayo pantun. Pantunnyo ayam siko tali ciek, batalua di pondok buruak. Mananti di lapiak usang, kito lapiak buruak tasagut. Masih, Mak? Udah lalu talangkit, ari nah lalu, nah. Deh, iduang ni langsung be. Nah, lu. Nah, lu. Kamu orang mandangar suaro lai jantan, kepek lah jo orang. Laki. Udah artis. Oke lah, Pung. Nanti kalau mau ke Padang Panjang, kabar-kabar ya, Pung. Sehat-sehat selalu ya, Pung. Salam untuk keluarga di sana, Pung. Horas. Artinya dikata-kata je, Pung, campan ni, dia ke kepala masan, kurang. Apa lagu gembira dia, Bang? Tanda artis saya tu udah kata-kata je nanti hari itu. Nah, itu aja ni, anak buah udah. Mantap. Aku pantun nak, ya. Cari pantun ni nak, tak benar kalau tak benar. Masuk surga. Yalah, lah bacatat, lah bacatat. Kecek ka tu rumah tu. Datuk panjang lah, dah. Mak Son je lah mambaok anggota ka sinan. Ndak repot-repot. Dek Mak Datuak dangakan juo. Agiah kaba, Mak, bisuak. Ndak ado kandak nan tatagu, dendek dayang dangakan juo. Sia nan manakan nama Mak Simpan ah? Lain panyakik oto kanduang kini, lah jaleh oto tambang ka Medan. Anto pasisia Jawa diangkuik inyo kanduang. Nan bakandak amak ka batalang. Bisa doh. Kandak Mak Datuak. Samalam kini badendang kami batigo. Oh, yes. Pado manangih diak lai batin. Iyo nan lain diak denai cari, kok lai dapek kato sasuai, kok indak bia dijambu salamonyo nan kanduang oi. Ah, pantunnyo. Urang tuduh dah, nah. Urang tuduh sudah dah. Ah, pada bakanduang. Nan bagulu indak babaliak. Kandak ka samo kami bari, asal saba manantinyo. Dari subalah ka subalah. Ayam den ilang tak babaliak, eko iduik di manyo kini, kukuak baraso di talingo Mak Datuak, oi, oi. Pariaman bapaga jirak, jirak bapaga jawi jalu bulu ambiak. Pamaga ladang, ladang baisi lado mudo, baparak ubi buah tapi jalan. Lanjut dari ibu. Iya, ibu, iya, ya. Pakai pidoman ayah Icon indak. Angin bakisa Icon tahu. Iya, Cen. Dak bielok ina bataruih tarang. Pado mangicua tahu juo. Isuak nan etan manangguang anak kanduang. Eh, dah talok jo rabab tu, dah. Rabab tu suaronyo tinggi. Naiaklah Wati Karanggo, eh, Wati Caniago. Lah bisa ado kabun jarabak, Bu Dosen, nak talok lewat yang jarabak tu. Ampun, Mak. Ya. Eh, Bang Safril. Nah, dah muncul. Indak talok di kami jo rabab. Mambona kalau Balai kapa ka Sungai Api. Bukan ndak bisa, ndak takaja dek suaro kami. Malalui Selat Panjang di Tanjuang Balai. Tak baranti sabab ka Batam tujuan. Raun, ya. Ibarat pondok di ateh bukik, alah 3 taun atau ilalang, kini lah genteng ka pangganti, tapi batambah tu tirinyo kanduang oyai. Oi, lai rami urang nan datang bakandak, lah malam kini dek Dayan tolong dangakan. Ibonyo awak jo ayam maram batalua di ateh padi. Aduh, bau inang ka paninjau lah dia dah. Inyo mati kalaparan kanduang oyai. Tu kok tambah sayang jo Icon. Ah, tu tak tambah sayang jo Dayan deh. Iyo doh, iyo suaro sangenek doh, ha. Ah, iyo, iyo. Ah, gitar lain lah. Abang, abang kamu di mana itu jo adek? Maleh adek jo dek abang. Kandak nak samo didendang, duduaklah. Oh, bagandiang-gandiang, ai lagu, eh, indak basaluang badendang. Oh, baganti pulo. Oh, nan dek Dayan tarimo ka pasan. Dan ibarat urang maliaro kambiang, eh, diagiah rumpuik sakaruang, nan pucuak ubinyo kunyah juo nan kanduang, oi. Oi, dek, Dayan lai kamari. Eh, batigo kami badendang, eh, batalangkin namo lagu. Oi, dek, Dayan dangakan ilah. Kayu gadang dalam nagari, indak sangko Dayan indak ka tumbang. Rabab dek ladiang ndak baulu tuan ai. Bia ladiang ndak baulu. Kuntiangnyo kan lai runtiang lah panek. Awak maasa namun ka tajam indak ayu. Kok den kana di maso dahulu, maso kini basiang-asiang, baru kini tibolah sasa. Jauah urang lain bakironyo nan kanduang, oi. Nan kanduang, oi. Dek urang banyak tarimo pasan. Ka talangkin namonyo lagu lah ado kandak, nan patagun dek urang banyak dangakan kini. Ibo jo awak nan punyo kandang, itah kudo dibari makan, awik kudo dibari minum, ibo kudo ka bapacu, joki nan lain daya. Biaso je bananan. Bagurau awak malam kini, bialah. Oh, kami badendang batako ado kandak tatumbuak. Oh, bagurau samalam angko. Ai, ibo awak mak jo anak joki. Basorak urang di galanggang, atau bali kudo mak nan patah kuduak, alun dilacuiknyo lah alun diracaknyo lah jatuah, candu malacuik tibo juo nan kandu. Oh! Tuntuiknyo urang undang kudo, eh. Terima kasih. Oke, guys. Tadi Ambon pagi. Hah? Ambon pagi. Ambon pagi. Ambon pagi, guys. Ah, iyo. Oke, guys. Oke, guys. Oke, guys. Oke, guys. Lembur, Nai. Iya, lembur. Santak, Dayan. Iya. Kolok ni di mato. Di si kabu-kabu. Alah, budak dah. Mancari urang mambiayai inyo. Foto-foto dah jo urang tu marah-marah, eh. Dia minta. Kecil, kecil. Walaupun ndak umum. Nah, di si kabu-kabu. Kabu-kabu Mega. Lagunyo aku takut, guys. Alang di perantauan di sini, guys. Oke, guys, batuk-batuk, guys, tetap bayar. Manurun di Ambon pagi. Di bawah danau tabantang. Tantang taluak ka sia dibagi, di kayu biduak ciek surang, di kayu biduak ciek surang. Karambia dinyo den dinyo. Babelok jalan Ambon pagi. Danau Tantang di bawah. Nan di laman taserak tanggi. Pusaro mande tampak juo. Pusaro mande tampak juo. Baru mantangi mande. Kalau di Facebook lah, Bang, arah merah, ndak? Malam kini bagurau salim, dek Mak Datuak wai alah pulang, di nan datang wai batinggakan. Sampai pulang ke? Bakato darah bakeh jantiang, sakik iduik bilo ka sanang. Ma kopi kan? Sakik iduik bilo ka sanang, marasai badan manangguangkan. Oke, wak pulang, guys. Bialah urang nak nyolangan. Sadang makan tuan tigo. Sadang makan tuan tigo. Bangun tangih manderen. Dek Dayan kan lai datang, barusuah-rusuah dimintanyo. Sajak ketek mancinto sanak, sampai kini marasai juo. Di Payakumbuah siko bakabu dah. Sampai kini marasai juo. Bagumam tangiang boy. Lah banyak urang ati baliak, alah tingga kurisi sajo. Kurang gua. Kanalah samo mamak caliak, larilah urang binatang. Dak ado urang lai dah. Ciek, duo, tigo. Tigo urang tinggalnyo. Larilah urang binatang. Laloklah anak kanduang. Jadi, saba nak, saba nak. Oi, kok pai capek babaliak. Sampai dulu, guys.